Omo, guys, like this, the worst don happen. No be small thing wey dey currently happen as Bobrisky don enter big problem after court and EFCC don reveal say Bobrisky na man wey im be. After dem don do series of tests, after Nigerians don dey para, dey ask EFCC, after dem sentence Bobrisky go 6 months for prison, after Nigerians don dey ask EFCC which prison wey una go put Bobrisky, whether na man abi na woman, because we see say Bobrisky get nyash and im get kpekus. So dem come dey ask EFCC abi na court which prison wey dem go put Bobrisky. Na im court come tell the prison warder say make dem carry Bobrisky go hospital go do test. Omo, as dem do series of tests, na im dem discover say Bobrisky na man wey im be o, im no get kpekus and im no get breast. All those surgery wey im don dey do, wey im don dey circulate across the social media platform, guys, EFCC don reveal to Nigerians say na fake. Omo, guys, as e stand so like this, Bobrisky don enter major problem like this because court don tell Bobrisky, after you finish this your 6 month sentence, we dey carry you go court again for deceiving Nigerians and to making other Nigerian youths to go turn theirself to man, abi to go turn theirself to woman o. While you still be man? Guys, as e stand so like this, Bobrisky don enter major problem. After dem don go do test to check whether Bobrisky na man or na woman, or the breast wey Bobrisky carry na real, abi the kpekus wey dey for Bobrisky body na real. Omo, guys, like this, as EFCC carry Bobrisky go hospital to go do test, so dem go fit know the sex, so dem go fit know the prison wey dem go put Bobrisky. Omo, guys, like this, as EFCC hear say Bobrisky na man, omo, guys, e don shock EFCC. EFCC dey in serious shock right now. After EFCC don discover after the test wey dem do Bobrisky, say Bobrisky na man wey im be o, im no get toto, im no get kpekus. Say im get gbola. Make we no mind how Bobrisky don dey circulate across the social media platform, dey pretend as if say im be man, dey do different surgery, dey deceive our young girls wey dey out there. Omo, guys, like this, EFCC don reveal to us say Bobrisky na man wey e be, and Bobrisky don tell am say you go enter serious problem, abi you don enter serious problem. To dey deceive innocent Nigeria, to dey deceive our youth, make dem go change their self to man, make dem go dey do BBL, make dem go dey do big bobby, big breast, to dey deceive them. Omo, dem don tell Bobrisky you go suffer for this place, because after you serve your 6 years, we go still carry you go court again, make you go face another charges. After EFCC don put allegation for Bobrisky head, say Bobrisky, you get mind dey deceive us, and you get mind dey deceive other Nigerians, dey claim say you be woman. While na man wey you be, you still get gbola, you no get toto, you no get breast. Omo, guys, as e stand like this, the matter wey dey currently happen, EFCC don discover say Bobrisky na man wey im be. After EFCC don carry Bobrisky go do test, after a lot of Nigeria don dey para, after the court give Bobrisky 6 months for prison, after Nigeria don dey para, dey ask EFCC or dey ask court which prison wey una go put Bobrisky or which cell wey una go put Bobrisky. After dem don carry Bobrisky go hospital to go do test, omo, na im dem discover say Bobrisky na man wey im be, im no get kpekus, im no get breast. Guys, as e stand like this, no be small thing wey dey currently happen. As EFCC dey in serious shock after dem don discover say Bobrisky na man wey e be. So guys, na the matter wey dey currently happen as Bobrisky don enter serious problem after EFCC don discover say Bobrisky na man. Omo, guys, like this, EFCC dey para like this. So guys, na the matter wey dey currently happen. Make una tell me everything una think concerning this video clip for the comment section, where I go reply una messages. As court and EFCC don discover say Bobrisky na man wey e be, after dem don carry am go hospital to go do series of tests to know the prison or to know the jail wey dem go put Bobrisky, na im dem come discover na man. So guys, make una tell me everything una think concerning this video clip for the comment section, where I go reply una messages. And as una don watch this video clip like this, abeg make una no forget to like this video, share this video, and no forget to subscribe to this YouTube channel so una go dey get more latest news like this. Make una just enjoy the rest of the video clip as I carry come for una.